Pamiarsa, KPU Klungkung rauhé mangkin kantun nglaksanayang pleno DPHP, daftar pemilih hasil perbaikan saking tingkat désa ke tingkat kecamatan. KPU sampun muputang pleno ring tingkat désa, nglanturang pleno ring tingkat kecamatan. Ketua KPU Klungkung I Ketut Sudiana maosang wilangan pemilih ring désa kauningin akéh sané katureksain malih mawinan data krama sané sampun séda kantun munggah dados pemilih risampun nglaksanayang proses coklit. Indiké inucap anutin hasil koreksi saking Bawaslu Klungkung ring pamargin tahapan pencocokan dan penelitian coklit majeng daftar pemilih ring pemilihan warsa 2024. Saking pemilih sané durung kaurati saking proses coklit, daftar pemilih sané nénten kauningin kantos pemilih sané sampun séda kauningin kantun terdaftar ring daftar penduduk potensial pemilih pemilihan. Pleno ring tingkat désa, Sudiana ngwedarang data pemilih selanturnyané langsung katureksain ring suang-suang désa, sadurung nglaksanayang proses pleno kalanturang ring tingkat kecamatan miwah kabupatén. Pleno ring tingkat kecamatan karencanayang pacang mamargi kalih rahina. Pamekas ring Kecamatan Dawan miwah Banjarangkan, pleno kalaksanayang olih PPK irika. Selanturnyané kalih kecamatan tiosan, inggih punika Klungkung miwah Nusa Penida, pleno olih PPK sampun kamargiang. Risampun proses pleno ring tingkat kecamatan, wau DPHP puniki sané nglaksanayang pleno ring tingkat kabupatén, tanggal 10 kantos 11 Agustus warsa 2024. Bagiarta, Bali Post nguningayang.